Assalamualaikum. Kak. Waalaikumsalam. Bâcut, Om, bâcut. Iyâ, Kak. Bâdâ apa, Cong? Cè' nyèng-ranyèng ngomong, yâ, tang ana' tèdung, yâ. Èngghi, Kak. Kaulâ bâdâ parlona. Parlo apa, Cong? Anu, Kak. Apa dâna sè ter-pelenter dâri sarong, jâ? Bâdâ marèn sarong, jâ? Anu, Kak, kaulâ ngènjhâm pèssèna 300, polana cè' bhutona, Kak. Pèssè polè, Cong? Jhâ' bilâng ghi' ta' nyerra la ngènjhâma polè. Anu, Kak, tang ana' wa' karo nebbhus rapot polana, Kak. Mon ta' tao bhuto, engko' ta' kèra ngènjhâm, Kak. Kakè rè bhender dhâddhi manossa, Cong. Mon otang ghi' ta' nyerra, mon bisa jhâ' ngènjhâm polè. Todus, Cong. Ajâ' sarana kè omong, Kak. Macelleng burina kè. Bâdâna ma' èkabungo. Dhu malem è sarana, Kak. Wa' engko' ghi' ajhuwâl beddhus. Oh iyâ, ètegghu' colon bi' engko' jâ, yâ. Kèng mon sampè' ghi' ta' nyerra, tèmbhâk bi' engko' jâ. Yâ. Iyâ, Kak. Ko' ajhânjhi dhu malem è sarana. Ko' kèng polana cè' bhutona, satèya rè. Iyâ la. Sakalangkong, Kak. Bilâ pamit pon, ghi. Iyâ la. Sènga' la. Ta' nyerra tèmbhâk cè' kalowar sarèmè, kakè. Duh. Kalangkong, Kak. Bilâ pon pamit. Dhuli pècè', Bang. Bârè. Oh. Sakalangkong, Kak. Bilâ pamit pon, ghi.